Malawi Brief. Ambiri atutumuka ndi zomwe zayamba kuchitika makamaka ku banja la ma-activist. Ena akukana, ena akuoneka ngati akusintha thabwa. Nayo radio lomwe yatutumusa gulu. Tamveranizi. Moni kwina kulikonse ndopaseni moni muli bwanja Malawi anzanga timayankhula chichewa ndi chifukwa chake timayamba ni moni chifukwa ndi chikhalidwe chathu ndiye ndikupaseni moni ku planta ya Lilongwe Mzuzu osayiwalanso chakumangochi machinga Balaka iye ndikupaseni moni chigawo chimenechi nkhani yambiri ndilibe lero nimangofuna kuti tigawane ziwiri zitatu monga ife amunyanane timayankhula pali ena amatisatira pali ena satisatira ndiye tikamabwera pano ndikumati ndikuyankhulira Amalawi muzizowa kuti Amalawi ake amene mukuwayankhulira inuwo mwina nkutheka inu mmangozivuta kumayankhula kuti ndimayankhulira Amalawi pamene inuyo mukungozivuta. Ndimafuna ndikuwuzeni mwina muli ndi awiri okusatirani kapena atatu. Ndiyeno inenso munyanane ndili nawo anga amene amandisatira pomveserera zimene ndimayankhula. Ndimafuna ndiyankhule pano ndinatulusa audio yochenjeza za Geniansa koma kwaimbidwa mafoni kuchenjezedwa iyayi simudayankhule bwino. Ndimafuna ndikuwuzeni pamene ndikamba ine ntchito ipalibe amene anandituma. Musamanditume yayi. Musamandiuze zoyankhula yayi. Ngati sindinayankhule bwino muzitunga mazi amphale mumwe. Ngati sindinakuyankhulireni bwino ku chipani cha DPP muzitunga mazi mumwe mukamwa mukhale pansi. Koma zondilowera ku inbox ndikumandizuzula kuti yayi pamene paja simunayankhule bwino nkhani ya Geniansa. Ine ndimafuna ndikuwuzeni kuti ukakhala player okufuna makhala ambiri. Ukakhala kuti umamenya bwino mpira umasewera bwino okufuna amakhala ochuluka ndipo amakuyang'ana kuti akupeze. Ndiye ndimafuna ndinene pano kuti inetu ndili ngati player ndipo musamaone ngati mwina tikamakamba pano kapena tikamazuzula pano ndikumakuwuzani ku chipani cha DPP muzitenga ngati mwina mwake pali ena ake samatifuna yayi. Kutero lero ine munyanane lero kungoti ndiyambeso kukamba za chipani cha MCP ubwino wa chipani cha MCP muti mubwereso ndino amene muzikamba pano kuti munyanane wajisedwa bansi muzilandira zizuzulo a chipani cha DPP. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti muzilandira zizuzulo mukamazuzulidwa ngati simukuchita bwino muzilandira zizuzulo ndipo chizuzulo chikakupezani chisamakupwetekeni. Anzanu aja anatuluka mboma chifukwa chonyalanyaza zizuzulo ndife tuma player mtanyi wapaliye paja ndi player opsha amene ujayo amati akayima kusogolo boma limatekeseka ndipo boma limagwa mukamfuse chakwera kuti azigwa. Ine munyanane ine ndinali pano kuyankhula za inu kuyankhula za Asavubwa ena ake oti achoke mboma ndipo Asavubwa amene aja tidatulusa mboma tidayankhulatu ife tili ngati player kuti tifuna tiipange kuti timu ikhale bwino tili ngati makochi oti tifuna tiipange timu ikhale bwino. Ndiye pamene tili ma player musaone ngati a UTM samatifuna tikuyankhula za UTM zabwino za UTM. Musamaone ngati so MCP samatifuna kuti tiziyankhula zabwino za MCP. Musamaone ngati a UDF aja apanikizika a UDF aja chifukwa UDF apanikizika. Musamaone ngati amene aja lero kuyankhula za UDF kuti a UDF saimbira manja yayi. A UDF sono aimbira manja atikonda ifeyo. A MCP kuti tiyambe lero kuyankhula a MCP aja atikonda ifeyo. Ndiye mafuna nene pano kuti musamaphwekese ku DPP. Ifeyo titafuna kuti tiimwaze DPP ifeyo tiimwaza ndipo zitheka. Mukamakhala muziziwa zimenezo ndikuyankhulatu ndine road ine munyanane pano pa radio lomwe. Ndiye mafuna ndikambe kuti pamene mukupasidwa zizuzulo apa simunachite bwino ku DPP mukuyenera kuti muzilandira zimenezo. Koma zomabwera apa ndikumaopseza ndikumanena kuti yayi audio yako bwanji umakamba za Geniansa mwakuti mafuna ndikuwuzeni kunena kuti zikuchitika mkati mwanu mommo ndipo ngati mungachite ntchitiro umeno muzamva siku lina mwina anthu ena atatembenuza lilime musanene kuti tagudwa musayankhule kuti tagudwa. Mukazamumva mtanyiwa akuyankhula zokamba za inuyo musanene kuti mtanyiwa wagudwa ndi makobiri yayi. Musayankhule chipongwe chimenecho. Chifukwa chani mukukana zizuzulo ku DPP mukukana tu zizuzulo tikamakuwuzani kuti pakuti sipakuyenda bwino. Mafumu amene mukuwanyengeza mafumu alero sowanyengezatu. Mafumu alero losowanyengeza kuti kapena mwina maje muziyauza kuti yayi lembani ku anthu lembani anthu chakwera ndaita na mafumu angati.
Chakwera adaita na mafumu ochuluka kwambiri kupita nawo ku State House. Amvotera ndiye fete kamabwera pano ndikumakuzani kuti mafumu alero amene mukapasa inu fertilizer kuti azigawa anthu awo mizi chimanga mwa apasachi akunama sakugawa anthu zinyengo zachuluka mukuti yayi iweyo ndi amene ukusogolera ukufuna ugwetse boma lathu. Ndiye mafuna ndikuuzeni kuti munthu akamakuuzani direction ku chipani cha DPP muzimva kunali ankhutu kumve abwanta sagulu kunyinda asakwi pa chipani chimene cha MCP anagwa mitunda yake ndi ifeyo amene timasokosa kwambiri pa social media. Musayembekezeke kunena kuti ife amunyanane timangolongolola padera iyayi, timalongolola zonena kuti anthu m'mizi mwa matimvera akakhala pansi amatenga zawo zida zawo mawayilesi yawo ndi kumatimvesera ifeyo amunyanane. Ndiye mafuna ndichenjeze chipani cha DPP kuti chikhalidwe chimene mwayamba inu chokana chizuzulochi chongozitamilira kuti yayi munamva zoti basi nsima yokha ndi imene mampanga munthu kuti ali pa ufulu. Nsima ndi imene mampanga munthu kuti apeze ufulu wonse. Kuli zambiri zimene zikufunika kuti zichitike. Pali zambiri zimene zikufuna kuti zichitike amalawi akhutiredi kuti zonadi apa ife tikuyendesadi bwino bomali. Inuyo muziyamikiridwa. Tikamabwera pano kukuyamikirani sikuti tikuthira moniya kapena tikamabwera pano kumakuzuzulani sikuti ife tikulakwisa iyayi koma muzimva zizuzulo. Ndiye mafuna ndichenjeze ku chipani chimenechi cha DPP ndirekeze pamenepa kuzuzula chipani cha DPP. Musatenge makobiri anu ndikumapereka kwa asavubwa kuti azitukwana anthu. Musatenge ndalama zanu kumapasa asavubwa kuti azitiopseza. Musatenge zidyani makobiri anu muzidya kumeneko muzidya. Nthawi yanu ikazakwana mukazatimva titatembenuza malilime. Mukazatimva titatembenuza malilime musazanene kuti mwakuti ifa china chilichonse chimene chikuchitika ku DPP ife chikutipeza pa tebulo lathu. Chikutipeza. Ndiye mafuna ndikampe pano ndinene pano kunena kuti mukamadya nkumakhuta musati kunja kukulibe mame. Musati kunja kukulibe njala. Mukakwera mu mtengo wabwino ukakhala pa msana pa njovu usamaone ngati kunja ku mame athayiyayi. Mame adakaliko betu. Mame adakaliko. Ndiye lero wina wake akakuzuzulani inu nkumadana ndi zizuzulo ndikumatuma anthu kuti aupsezeni amenewo. Ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti ife simutikwanisa. Ife tili ngati maplayer tizamenya game ina iliyonse imene tizayiona ife kuti ife tikhoza kusewera. Tizamenya game ina iliyonse siku lina lililonse kaya muzatisaka kuti mutiphe muzatipha mtima anu zakuphweni. Koma ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti sitili pano kuti mwina mwake ife tiziopsezedwa ndi anyamata a chipani cha DPP. Musatiopseze inu a chipani cha DPP anyamata inu musatiopseze yayi. Tili pano ndiko kamba ife ndikuyankhula kunena kuti pano ngati amalawi samamva kukoma zimene zindayankhula zulo zija kukuzuzulani kunena kuti ku cabinet yanu mmafuna mutenge ndalama muzigula magalimoto. Mumve zimene zonso. Mumve simungagule magalimoto oti inu muziyendera anthu akuzuzika. Anthu akuvutika muno mmalawi. Iya ife sitili mbali imene yoto. Ndiye tikayankhula chonchi mukuti yayi koma tikanaganizira ndalama sibwezi pano akuyankhula. Anakuuzani kuti afuna ndalama zanu ni ndani. Anakufotokozera kuti afuna makobiri anu ni ndani. Matidyesera mabanja athu ndinuyo. Sino amene matidyesera mabanja athu. Koma kuti ife tikazuzula ifeyo amunyanane amene timati tikatenga mpira pa center ndikumweka njomba mpaka nanu kafika point yokachinya. Chifukwa ifeyo tinathandiza. Ndipo zimene amayankhula ntanyiwa zinathandizira kunena kuti inu ya DPP mulowe pampando. Zimene zimakamba Bakiri Muluzi TV IMCP amasegula nazo mmimba. Munaona chimwendo banda amene ankayankhulira. Munaona kunkuyu amene ankayankhulira. Kumayankhula kumanena kuti uyuyu wa Bakiri Muluzi tikumusaka amene tikumusaka. Tikumusaka nonse so maziwa ino ku DPP. Antanyiwa amasakidwa. Lero ntanyiwa jasakale wachabe ya. Wantanyiwa asakale wachabe akama kuzuzulani. Asakale wachabe. Ndiye mafuna ndikambe ndi anyamata ena chipani cha MCP. Nimafuna ndikuuzeni ku MCP ngati mukulingalira kunena kuti muzabwerera mboma 2030 sizizateka ya. Sizizateka nimafuna ndikuuzeni zimene siziteka. Nangati mitunda yake ili pano iti khale pano. Ino nonsa MCP mukamakhala muziziwa zimenezo. Ino MCP ndino anthu oyipa kwa basi. Ndino anthu oyipa inuyo. Nimafuna ndikuuzeni. Mmalawi muno munali chimanga chambiri koma nkumachikweza mitengo ncholinga choti munthu wakumuza avutike. Cholinga choti munthu wakumuza avutike. Mmalawi muno munali chimanga muno. Ngakhale Professor Arthur Peter Mutharika anaitanisa chimanga kunja.
nkumabwera nawo Malawi muno. Koma Malawi muno munali chimanga chambiri koma kufuna kukang'antha miyoyo ya Malawi. Kufuna mphawi wa kumuzi mphawi sisa uja avutike chifukwa cha ino MCP. Ndiye mukamakhala kumwe musamazi nyenge kumanena kuti ayi ifeyo panopa tibwerera mboma chifukwa choti chimanga chimene chikutamidwachi analima ndi ifeyo aboma la chipani cha MCP. Inuyo chimanga chonse chija ino munachisunga ncholinga choti muphe munthu wa kumuzi. Azigogo akale ali mbukutua. Zinthu zambiri zimene zikaonongeka Malawi muno zambiri kwa basi anthu akakhala mizera ya sugar, kumakhala mizera ya sugar, mizera ya cement, mizera ya mafuta. Zonse zija ena ake abwera apa zamba kuyenda bwino ndiye muzikatena kuti zonse zija zinali za ife, budget yache inali ya ife kuti anthu okubayi. Basi mukakufuna Malawi basi azingovutika, anthu azingovutika basi ziko lokhala lawo. Anthu ayi musipi oyipa. Anthu oyipa. Ndiye mafuna ndikuuze kunena kuti inu olo mutakhala kunena kuti zipani zonse kuno ku Malawi zatha. Zipani zonse zatha kuno ku Malawi. Ayi musipisi mukubwerera pampano. Musazabwerezenso kumanena kuti Malawi muno chimanga chanalima nchakwera. Mukamanena kuti chimanga analima ndi chakwera. Chakwera yanamba wapita kumunda. Akapita kumunda anamba watenga kasu. Chimanga chanalima ndi Malawi. Ndalama sija muna abaiba zija. Nkumanama kuti mufuna muzilima mega farm ang'ono. Anthu oyipa. Ayi musipi simuzabwerera mboma. Nchina chimene nimafuna kuti ndiyankhule. Malawi muno nimafuna ndiauza chipani cha UTM. Ndimafuna ndiyankhule ndino achipani cha UTM. Malawi muno anthu ngati akuyembekezera kuti muzakhala chipani chotsutsa chachikulu kusogolo kuno ndino UTM. Ndino UTM ngati mukufuna kuti chipani chochithe kwabwino muchithese koma nimafuna ndikuuzeni kuti zimene mukuchita ku UTM sizabwino ya. Mugwirizane kumeneko Amalawi ena pa inuyo amayang'anapo. Amalawi ochuluka kwambiri kuyang'anapo pa UTM. Kumayang'ana ndithu ndi maso awo. Ifetu amunyanane tangoona kukhala chonchi. Koma timatha kupachita kafukufuku. Timachita ife kafukufuku. Mukadaziwa kunena kuti Amalawi ena mweyiwo akumakambirana akakhala pansi m'mabawo kunena kuti kodi 2030 mukuona bwanji. Anthu ena ndikumakambaso mwenenda bola atu mwina kuzangu mwesera uchanali mkulu wa ku Reserve Bank uja bwanja amene uchayo. Ndiye nimafuna nene pano kuti ku UTM musamale kwambiri ndipo mupeze timu yanu yabwino ikhale pa ground. Kusogolo kuno ma MP MCP azasosomoka azasosoledwa. Ambiri mwayi wazagwa kusogolo kuno. Ndiye nimafuna ndikuuzeni UTM kunena kuti kachipani kanuko musakaderere iyaye. Ndino amenenso muli ndi aphungu ochulukirapo kuposa zipani zina zathangati makatanizi. Zipani zina zathangati makatani kuno ku Malawi zatha makatani zatha. Zokhala ni ma MP awiri. Nyumba yonse ya malamulo koma ati chipani chonche chikulu. Ndiye mafuna ndikuuzeni kunena kuti ngati mudapeza aphungu ndikuzapeza makansala ochulukirapo. Amene aja mwapange inu ma MP amene muli kumeneko UTM. Inu makansala amene mulipo UTM gwirani ntchito pa ground pamodzi ndi Adaliso Kabambe. Mugwire ntchito mofanana. Chifukwa chani ndikukamba izi ku Malawi kuti kusiyenda bwino kumafunika opposition ya mphamvu. MCP anthu sakuyikhulupirira kuti ndi opposition. MCP anthu sakuyikhulupirira kuti ndi opposition. Ayamba ukhoka kukangana uko kumachita misonkhano ya tolankhani kunena kuti chakwera achoke sakumufuna. Chipani cha MCP sikuti chizabwerera ngakhalo atasinthako chakwera. Timafuna tinene pano kuti ngakhalo atamusintha chakwera kunena kuti ya chakwera ya achoke. Koma chipani cha MCP sichizabwera chifukwa afiti ena alikonko akunkuyu to alikonkuja ndi afiti amene. Achimwendo banda ndi afiti amene. Atithyola banda wa ndi afiti amenewa. Ndiye mafuna ndikuuzeni kwina kulikonse kumene muli amene mmasatira zipani. Chipani cha UTM mwina nkutheka ngati mutagwirizana kumene kumapanga zinthu mofanana inu UTM. Mwina opposition ya 2030 kuzakhala inuyo chipani chabwino chachikulu. Muchipange zoti chipani icho chipite pasogolo osati zipani izi zilibe ma areas. Izi zipani izi zilibe ma area atonkwe ache nkumayankhula ndikumati yayi wathuyu komanza khala president wathuyu 2030 chipani chake chiti chopanda ni ma area amene mizimu. Chilibe ma area chama nitu mizimu chipani chanucho. Chankha pa social media. Asavubwa ndimafuna ndikuuzeni kuti chipani chanucho chilibe ma area. Mupite mukafike kumulanje mukachipeze mukaone ngati mwina mwache kumene kuli ma area. Mpite kutyolo. Mpite kumangochi konko kumanena inuko mukayangane ngati kuli ma area. Ndiye tikamakuuzani pano kuti takonza ni chipani chichi chikhale ni ma area. Tapita ni kukasungu. Mupite kukasungu mpite kukhatape. Mupite kudowa. Mukamve ngati kuli ma area chairman. Mukayangane ngati muti mukapeze ku ma area. Ndiye tikamabwera pano kumakuuzani kuti inu ndi asavubwa pa social media.
asavubwa pa social media. Ndiye mafuna ndinene pano ndikuuzeni kunena kuti inu achipani cha UTM mwabadwa kumene ndinu mwana wang'ono kwambiri koma muli ndi ma area, muli ndi magavana m'mizimu. Anyamataso chipani cha UTM akuchikonda kwambiri m'mizimu. Achinyamata akuchikonda kwambiri chipani cha UTM. Ndiye mafuna ndikuuzeni kunena kuti musapange zoti ku UTM uko muzingobandula nako kumeneko. Yapa nkhondo yapa mawu kumabandulana ni nkhondo yapa mawu osati yomenyana ya kuma yapa mawu. Ayi zimenezo zirekeke ku UTM. Anthu akudalira kunena kuti mwina nkutheka kusogolo kuno chipani chotsutsa boma chachikulu muno Malawi mwina nkuzakhala chanu cha UTM uchi. Chifukwa kumene tikulowera ku MCP yatha timwaza imene. Tikumwaza imene MCP tikumwaza. Tizi akumbusa bya Malawi kuti chiteze chija muzikumbukira atu. Kusowa kwa mafuta muzikumbukira atu. Kusowa kwa sugar muzikumbukira atu. Kudula kwa chimanga mpaka na anthu kumakhala malaini kumayangana kupasidwa fertilizer ntai yokolola. Zonsezi muzikumbukira. Tikhala pano tikumwaza MCP. Yose timwaza. Ndiye ino achipani cha DPP. Tikabwera pano ndikumakupasani zizuzulo kumanena kuti tikukuzuzulani pa nkhani iyi muzilandira chizuzulo. Mosamadana ndi chizuzulo yayi. Ngati mwazolowera kugawa ndalama kwa anthu onena kuti ati iwo ngomenyera ufulu zigawani. Ife tili pano tikamba za inuyo. Sitifunaso ndalama zanuzo ife tili pano tikamba za inuyo ya DPP. Tengani makobiri anu ozi apasa na savubwa anu. Mutenge ndalama zanu muzi apasa asakwi anu. Tione ife tiziyankhula audio imozi koma izi kwa na Malawi yonse. Tili ninjira zatu ifeyo. Tili ninjira zatu zimeti tizipanga ifeyo. Tizikwanisa Malawi yonse kugawa ifeyo audio. Ndikukusambwaza ninu ya chipani cha DPP. Musamabwere pano ndikumanyangwa ndikumanena kuti ayi amene wafuna ndalama. Amene wafuna ndalama wakuuza ndani. Chabwino ndikufuseni ngati mukumva zoti mtanyi wakukupemphani kapena nyani wamphongo akukupemphani ndalama inu simapempha. Nchifukwa chani mukumatuluka maiko akunja kumakapempha asavubwe achipani cha DPP. Ndichifukwa chani mukumatuluka kumapita maiko akunja kumakapempha. Ngati muli mashasha madolo bwanjo samapanga Malawi momwe. Muli pakala majeketi yamba kata kumapita uko kumakapempha. Ndiye lero mtanyi wakakupemphani muzikanena kuti basi amene mutukwaneni chifukwa chani kuti akupempha chipani cha DPP. Inu bwanji mukupempha maiko akunja. Mukutuluka muno Malawi muno kumakapempha inuyo. Ndiye lero muzikabwera pano kwati antanyi wapempha. Iyayi koma nyani wamphongo wapempha. Iyayi akufuna ife zizuzulo zizienda. Ngati mukugula mapoloti ngati mukugula magali modonena kuti inu posachedwa pa nkumalemera inu uzanu nkumatheka. Sizona zimenezo ya. Ndiye musamadane ndi chizuzulo. Anzano achimwendo amamanga maloja amagula manyumba amapanga china chilichonse. Podana ndi chizuzulo cha ife amunyanani antanyiwa ndi anyani wamphongo powazuzula nkumadana nazo. Lero aja alikunja ali majeketi yambakata. Ndiye mafuna ndikuuze na chipani cha DPP osamadana ndi chizuzulo. Ife amunyanani tanguona kunyozeka timaenda wapansi kweyu wapansi. Tilibe ninjinga imeneso yayi. Kukalaso ninjinga mwina olo yokhala ni madigadi ya kusogolo mwina ndimwayi. Tilibe ninjinga imene koma ife tinamwaza boma la MCP. Anthu oyenda pansi, anthu osaphunzira koma ife timatiti kayankhula audio pano, anthu ndikumayisatira audio.